Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥснынтәи аделегациа алахәуп арҭ амшқәа рзы Ҟрым имҩаԥысуа Иалтатәи ахәбатәи аиубилеитә жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҟны Аԥсны ахаҭарнакра азиуеит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, Жәлар Реизара адепутатцәа. Афорум актәи амш азы имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи Ареспублика Ҟрым ахада Сергеи Аксионови реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәан иеиуеиԥшым аусхкқәа рыла ԥхьаҟатәи аусеицура, ахәҭакахьала ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ахырхарҭала. Иазгәаҭан ареспубликақәа рыбжьара аҿиара ишаҿу ахәҳахәҭра-економикатә еизыҟазаашьақәа. Ахәҭакахьала Аԥснынтәи Ҟрымҟа идәықәырҵоит амҩаду аргыларазы аинерттә материалқәа. Аиԥылараҿы иалацәажәеит урҭ рымҽхак арҭбааразы азҵаарагьы. Анаҩс Адгәыр Арӡынбеи Даур Ақаҩбеи Ҟрым атранспорт аминистр Сергеи Карпови аиԥылара мҩаԥыргеит. Дара азааҭгылеит ареспублика ахада иԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Мшаԥымза 19 рзы Ҟрым Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынбеи адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи иԥылеит Шьамтәыла аекономикеи адәныҟатәи ахәҳахәҭреи рминистр Самер Халил. Урҭ рылацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс цәыббрамзазы анапы зҵаҩыз ҩганктәи аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара азҵаарақәа. Шьамтәыла аекономикеи адәныҟатәи ахәҳахәҭреи рминистр иҳәеит излацәажәо аиқәшаҳаҭра Шьамтәыла апарламент аҟны аратификациа шазуу, амчрагьы шаиухьоу атәы. Аԥсны аекономика аминистр ишьақәирӷәӷәеит Аԥсны аганахьалагьы иахәҭоу апроцедурақәа зегьы шынагӡоу, аиқәшаҳаҭра аратификациа шазуу республика апарламент аҿы. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба Шьамтәыла ахаҭарнакцәа идеилиркааит Аԥснытәи аделегациа Ҟрымтәи ареспублика ахада Сергеи Аксионови имҩаԥыргаз аиҿцәажәарақәа ртәы. Урҭ рыҟны иазааҭгылан Аԥсни Шьамтәылеи Урыстәылеи рыбжьара амшынтә еимадара аиҿкааразы Ҟрымтәи амшынтә ӷбақәа рыцырхырааразы иҟоу алшарақәа. Шьамтәыла ахаҭарнакцәа амшынтә еимадара ахшыҩҵак иадгылеит, уи анагӡара активла аҽалархәра ишазыхиоу атәы рҳәеит. Аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аганқәа убасгьы иалацәажәеит ҩтәылак рыҟны аԥхьаҟа аконсультә ҟәшақәа раԥҵара азҵаара. Ҵабал ихыркәшахеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Очамчыра араион аҩбатәи арезервтә бригадеи, артиллериатә ар ргәыԥи, Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбаза акәылӡтәы гәыԥи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда штабтә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ашықәс алагамҭазы еиқәдыршәо аплан инақәыршәаны имҩаԥыргоит. Хымш ирылагӡаны Очамчыра араион аҿы арезерв аруаа еизыргон, ашәҟәы иҭаргалон араион арратә комиссариат абзоурала, анаҩс зегь халеит Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭахь. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз иреилдыркааит инагӡатәны рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа, нас арҵарҭатә ҭыԥқәа рҟны еиҭардырбеит абџьар ахархәашьа ахы ацәҟьара иақәшәарц азы ишхыстәу. Уаанӡа артиллериатә ар ргәыԥ аруаа абзарбзанқәеи аминаршәгақәеи ҿыцны ишьақәдыргылон, дара аҽазыҟаҵарахьы ихалахьан заа. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны аӷа ажәылара далагеит ашьхантәи. Дара гәазҭаз аԥсуа ԥшыхәцәа рыдҵала ахысра иалагеит аминаршәгақәеи абзарбзанқәеи. Урҭ ирылшеит абнараҿы аӷа ируаа рыԥсаҟьара. Уи ашьҭахь ижәылеит аршьаҟауаа, дара хысуан автоматқәеи апулемиотқәеи аминаршәгақәеи егьырҭ абџьар хкқәеи рыла. Абасала ижәылоз аӷа даанкылан, аҽазыҟаҵарақәа анхыркәшаха анаҩс, Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҭабуп ҳәа реиҳәеит урҭ ирылахәыз зегьы. Аԥхьа инаркны ҭабуп идуӡӡаны шәасҳәоит, шәарахь шәахьалахәыз иахьа, абри имҩаԥаҳгаз. Џьабаа ду зызбахьоу шәоуп, изхызгаз шәоуп. Ара избо зегьы аибашьраан зхы мҩаԥызго, Славик Кәычыбериа аԥхьа днаргылан, аҷкәынцәа ирацәоуп, ара Кәыскир Славагьы, аҷкәынцәа. Џьабаа дуӡӡа збахьоу аҷкәынцәа. Еиҭах иахьа шәгәы Џьумбер зықәгылт. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҽазнык. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз иранашьан атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазкыз амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Уажәтәи акоманда аштаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара напхгара азиуан атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Владимир Ануа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа игәамбзиара ӷәӷәа иахҟьаны мшаԥымза 18 рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы дышьҭаҵоуп. Убри инамаданы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа инапы ианиҵеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистррахь иҽрымеидарц, Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа ихәышәтәра аиҿкааразы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла аиҳабыра рпресс-маҵзура. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистрра аколлегиа аилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аиҳабыра, апрокуратура хада, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аконтрольтә палата рхаҭарнакцәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа 2018 шықәсатәи русура аихшьаала ҟаиҵеит. Иара иажәахә аҟны инарҭбааны далацәажәеит рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Дазааҭгылеит абиуџьет ԥарақәа зыхҭынҵаз. Иазгәеиҭеит Урыстәылаҟа ҽыхәшәтәра ицаз рзы ишныхыз 43 миллион мааҭ инарыцны. Ари аус ишацҵахо сынтәагьы. Хықәкылатәи апрограммала иалыршаз аусмҩаԥгатәқәа рстатистика ааигеит. Иазгәеиҭеит аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз хықәкылатәи апрограммақәа 12 шынагӡаз. Лечение граждан за пределами республики. Это те пациенты, которых мы направляли для оказания высокотехнологичной медицинской помощи, вот, в федеральные центры России. Ну, прежде всего, это больные кардиохирургического профиля, онкологические больные. На это было направлено 43 миллиона 396 тысяч рублей. Программа полностью освоена. За 2018 год мы разработали и утвердили 22 нормативно-правовых акта, такие как инструкция о порядке диспансерного наблюдения за лицами с психическими расстройствами, расстройствами поведения, связанными с употреблением психотропных веществ. Это утверждение перечня лицензируемых видов частной медицинской деятельности, положение о создании сертификационных циклов для среднего медицинского персонала в части образования. Аԥсны ауааԥсыра ареспубликатә диспансеризациа аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра ирылагеит араион анхацәа ргәабзиара аҭҵааразы ауснагӡатәқәа. Урҭ еиҿнакааит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра, Урыстәыла афедералтә амедико-биологиатә маҵзура амедицинатә гәыԥ ацхыраарала. Адиспансеризациа аетап хадақәа анхыркәшахалак анаҩс еиҿкаахоит Урыстәылатәи аспециалистцәа рыла ишьақәгылоу иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа амобилтә гәыԥ. Агәаҭарақәа раан ауааԥсыра рыбжьара зтехнологиа ҳараку амедицинатә цхыраара зҭаху ачымазара здырбалаз Урыстәыла амедицинатә усбарҭақәа, мамзаргьы ареспублика ахәышәтәырҭа ахадақәа рахь идәықәҵахоит ацхыраара рыҭаразы. Араион ауааԥсыра активра аарԥшра ргәабзиара, аарԥшны ргәабзиара ҭырҵаауеит. Очамчыра араион аҟны адиспансеризациа мҩаԥысуеит мшаԥымза 23-нӡа. Ҭабуп идуӡӡан раҳәар ҳҭахуп абраҟа иааины ҳауаажәлар ргәабзиара ҭызҵаауа аспециалистцәа зегьы Урыстәылантәи иааит, атехника бзиа рыманы. Сара даараӡа абольницақәа дуқәагьы збахьеит, аха ари аҩыза атехника абра иааганы излагәарҭо даара имаҷуп. Руаҩышьа бзиоуп, рыҟазшьа бзиоуп, рыдкылашьа бзиоуп, ҭабуп идуӡӡаны еиҿызкаазгьы раҳҳәар ҳҭахуп. Ҳара ажәларгьы хазгылан иааит ргәабзиара гәарҭарц. Уи даараӡа ҵак амоуп агәабзиара ахьчараҿы. Мшаԥымза 17, 22 сааҭи 42 минуҭи рзы Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан идырым хҩык дӷьычын дыргеит 1979 шықәса рзы ииз Омар Даҭикәа-иԥа Мирцхәлаа. Ари афакт ала Аҟәа араион апрокуратура ашьаус хацнаркит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура ахада асаит. Аҟәа араион апрокурор иқәҵарала иаԥҵоуп аусҭҵааратә гәыԥ Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраарала. Аҟәа имҩаԥысит ҳтәылаҿы аҳәса рнаркоманиа атема иазкыз астолгьежь. Уи еиҿкаан Афон Ҿыцтәи ауахәамеи Аԥсуа телехәаԥшреи еицаԥырҵаз ателепроект «Ахьыԥшымра» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аилатәара рҽаладырхәит Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ажурналистцәа, ареабилитациатә центрқәа русзуҩцәа, адин амаҵ азызуа. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Вот этой больнице, короче, я тоже кололся, да. Я здесь слышал голоса. Ночевали здесь? Ночевал что? Я вот, ну, если имел наркотики, я мог до утра вот здесь находиться. И Акадр аҿы ижәбоит ихылаԥшыдоу, аус зымуа Гәдоуҭатәи аихамҩатә хәашәтәырҭа. Адырраҭара иалахәу еиҭеиҳәоит аԥсҭазаараҟны илала иибаз, ихаҭагьы дызлахәыз афактқәа. Ас еиԥш иҟоу афактқәа аҭыԥ рымоуп ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо қалақь цыԥхьаӡа, раион цыԥхьаӡа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари апроблема цәырҵит аҳәса рыбжьарагьы, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло реиԥш, иҟоуп уи рылазырҵәоугьы. Имҩаԥгаз астолгьежь хықәкыс иаман ари апроблема ауаажәларра разхьарԥшра, аҽеидкылара, уи аԥырҟәҟәааразы амҩақәа рыԥшаара. Аԥсны анаркодиспансер аиҳабы Ирма Нуаԥҳа иаалгаз астатистика ишаҳәо ала, ҳтәылаҿы аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло ҳәа аҽыхәышәтәра инеиз аҳәса рацәаҩуп узҳәом, аха дара шықәсқәак раԥхьа иадкыланы рхыԥхьаӡара еиҳауп. За последние 2 года впервые, которые к нам обратились, женщины зависимые, восемь женщин в связи с употреблением наркотиков и 37 женщин в связи с употреблением, злоупотреблением алкоголем. И сочетано с алкоголем таблетки тоже. Особо запоминающие случаи женщин-наркоманок за вот эти годы работы для меня были: это беременная женщина на седьмом месяце беременности и активно употребляющая метадон, зависимая от метадона. 2018 шықәсазы азинхьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа анаркодиспансер ахь инаргеит 6022-ҩык, урҭ рахьтә 344-ҩык арҩашьыгатә маҭәашьар рыдкыланы иҟан ҳәа афакт шьақәырӷәӷәоуп. Аха хаҭала аҳәса рнаркоманиа азҵаара ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылаӡам, иҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Давид Марганиа. Что касается наркомании в целом, за последний 18-й год на территории Республики Абхазия выявлено 224 преступления, совершенные в области незаконного оборота наркотических средств. Из этих 224 преступлений в 18-м году восемь преступлений было совершено женщинами. Из них пять женщин, они привлечены к ответственности по статье 223, то есть хранение, незаконное хранение наркотических средств. Три женщины были привлечены к ответственности за незаконный ввоз, распространение наркотических средств. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа еиҳарак Аԥсныҟа иҭаргалоит Ԥсоу аҳәаа иахыганы, иҟоу афактқәа иаҳдырбоит зцәа зтәым аҳәсагьы уи рнапы шалаку. Что касается незаконного сбыта, за 2018 год были два случая, связанных с незаконным ввозом и сбытом на территории Республики Абхазия большого количества наркотических средств. Наркотики камуфлировались, и при помощи даже детей, то есть она сопровождала огромную партию наркотических средств. То есть у неё ещё двое детей было. Как выяснилось позже, она ещё была беременна третьим ребёнком. Она родила в начале этого года, и была применена в отношении неё отсрочка, потому что, к сожалению, наши тюрьмы, наши следственные изоляторы не оборудованы специализированными помещениями, где можно держать новорожденных детей. Но вот вы представьте, у нас три камеры оборудованы в здании МВД, где содержатся женщины. Там одна большая и две более мелкие камеры. В настоящий день сегодня содержится там 17 человек. Абри аринахыс аҳәса рхы иадмырхәаларц азыҳәан уажәы иҟаҵатәу ҳамҳәо, иҳамазароуп асоциалтә камера. Мап, абахҭаҿы. Избанзар, шәымбои, ара лус рыӡбуа анаҿы аӡә длыхшоит, иаҭалцәахшара далашәоит. Аиԥылара иалахәыз ргәы иҵхоз азҵаарақәа рҭиуан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа рахь. Когда в интернете, в социальных сетях идёт информация, что такой-то человек на Гудаутском рынке, называется фамилия, имя этой женщины, продаёт наркотики. В Сухумском рынке такая-то, такая-то женщина продаёт наркотики. Я понимаю, что слухи это всегда растут, но тем не менее диагностика такой информации у вас ведётся? Не получается, к сожалению, у нас нету такого аналитического отдела, который бы охватил все возможные соцсети, а их у нас огромное количество. Но я знаю, что и УКОН, и МВД, они мониторят такую информацию, они проводят соответствующие проверки. К сожалению, информация в соцсетях не может послужить основанием для возбуждения уголовного дела, но это может послужить основанием для проведения каких-то оперативно-следственных мероприятий, контрольных закупок. Астолгьежь иалахәыз ирҳәеит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ԥара рҳагас ишьҭызхуа аҭаацәарақәа шыҟоу. Аамҭала Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ихыҵны, аԥара дырҳарц Аԥсныҟа иаауеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаагьы. Урҭ еиҳарак арҩашьыгатә маҭәашьарқәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ирҵәахуеит, анаҩс уи иашьҭоу ҭелла адырра рырҭоит. Азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ражәақәа рыла, иарбан милаҭзаалак еилых ҟамҵаӡакәа, зегьы азакәан ишаҳәо еиԥш рықәнага иақәдыршәоит. Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ Наҭела Акаба илҳәеит Аԥсны аиҳабыра анаркоманиа иаҿагылоу аҳәынҭқарратә стратегиа аԥырҵара шахәҭоу, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп ачымазаҩцәа рзы ареабилитациатә центр аргылара. Уаҟа аус руазароуп аԥсихологцәа, анаркологцәа уҳәа, егьырҭ аҳақьымцәа ҳәа азгәалҭеит лара. Абас ала, ҳтәылаҿы ахацәа рнаркоманиа дара рхыԥхьаӡара ахьырацәоу иахҟьаны иаҿагыланы ақәԥара уадаҩуп, аха иахьазы аҳәса рнаркоманиа аанкылара алшара ыҟоуп. Убри азы иаҭахуп аҽеидкылара, апроблема азхьаԥшра, ахшыҩлаҵара ҳәа азгәарҭеит аилатәараҿы иеизаз. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алахәын Москва имҩаԥысыз СНГ ацәыргақәҵа иармаркатә аконгресстә усуразы аҳәынҭқарра абжьаратә хеилак есышықәсатәи аилатәара. Уи аҟны ҳтәыла ахаҭарнакра азиуан Аԥсны Жәларбжьаратәи акультуратә усутә центр адиректор Олег Лакоба. Аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәан шықәсык аҩныҵҟа инарыгӡо аусурақәа рыплан, 2019 шықәсазы ахеилак ацхыраарала зымҩаԥгара азгәаҭоу ацәыргақәҵақәеи аиармаркақәеи рсиа, убасгьы жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵа иахьаҵанакуа СНГ иалоу атәылақәеи Аԥсни ацәыргақәҵа хәҳаахәтратә центрқәа раԥҵаразы аҳәынҭқарра абжьаратә еиқәшаҳаҭра анагӡаразы аусурақәа рцашьа. Убри инаҷыданы аилатәара иалахәыз ацәыргақәҵа иахьаҵанакуа ажәларқәа реиҩызара абаҳча еиҿыркааит. Урҭ рҿы СНГ атәылақәеи Аԥсни рыцҳаражәҳәарҭақәеи рыхәҳаахәтратә хаҭарнакрақәеи аҵлақәа еиҭарҳаит. Шьҭарнахыс, жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵа абаҳчаҿы егьырҭ атәылақәа инарываргыланы еиҭаҳауп Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа зыдҩылоу афранцыз шәҭыҵла. Россотрудничество ахаҭарнакраҿы имҩаԥысит сынтәатәи ашықәс азы аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол апроект иалахәу раԥхьатәи рԥылара. Уи иазкын 2010 шықәсазтәи аихшьаалақәа рыҟаҵара, иара убас сынтәатәи асезон азы аҿар руснаӡатәқәа рцикл алагара. Нала Чхьынџьариаԥҳа иацылҵоит атема. Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол ари аҵарадырратә, арккаратә, аинтеграциатә Аԥсны аҿар раамҭахь ирхыргаша ҭыԥуп. Апроект ахықәкқәа ируакуп Аԥсни Урыстәылеи рҿар ирыбжьоу аимадара аҳәаақәа рырҭбаара. Убас иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны уи алахәылацәа рҭааит еиуеиԥшым Урыстәылатәи ақалақьқәа. Уаҟа имҩаԥыргаз аныҟәарақәа рыдагьы ирхысит аҭҵаарадырратә семинарқәа. Апроект Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол рҽаладырхәырц рылшоит 15 инаркны 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Участвую в школе лидера с самого её основания. Мне школа дала очень много интересных знаний каких-то. Со многими людьми познакомился. Ну, конечно же, очень интересно здесь и много позитивных эмоций. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иаҳхысыз ашықәсазы иаԥҵаз апроект алҵшәақәа ртәы. Убасгьы апроект аҟны зҽалызкааз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәеи азанааҭ ҩаӡара аизырҳаразы асертификатқәеи ранашьан. Следующую благодарность я вручаю Луизе Хагба за участие и значительный вклад в организацию курсов повышения квалификации педагогов русского языка и литературы. Спасибо. Спасибо. 2019 шықәсазы Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол апроект шеиҿкаахо атәы иазааҭгылеит. Урҭ ируакуп аҵарадырратә ныҟәара «Здравствуй, Россия». Урыстәылаҟа ицо зхы бзианы иаазырԥшуа апроект алахәылацәа роуп. Урҭ ралкааразы Россотрудничество ахаҭарнакцәа аицлабра рыларҳәеит аҿар рыбжьара. Объявили конкурс эссе для тех, кому от 14 до 19 лет. Это для участия в программе «Здравствуй, Россия». Поездки бывают в разных городах, были уже в Казани и в Москве. Конкурс эссе на тему «Культурная политика России. Вклад Россотрудничества». Срок до 25 апреля. Жюри из состава сотрудников представительства выберет лучшее эссе. Они будут опубликованы также на сайте, ну и, соответственно, лучшие авторы поедут, смогут посетить Россию за наш счёт. Урыстәыла рныҟәарақәа раан аҿар рхы рыладырхәраны иҟоуп адискуссиақәа, амастер-классқәа Урыстәыла аҭоурых иадҳәаланы. Убасгьы акультуреи аспорти аҭоурыхи рхырхарҭала еицырдыруа ауааи дареи реибадырра еиҿкаахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа автомашьынақәа змоу рахь дырҩегь ааԥхьара ҟанаҵоит, мшаԥымза 25-нӡа амашьына рныҟәцаҩ иидентификациатә ҭагаларатә шәҟәы еиқәдыршәарц. Ари ақәҵара аминистрцәа реилазаара иаднакылахьан иҳаҩсыз ашықәсазы. Ас еиԥш ашәҟәы амашьынақәа змоу алшара рнаҭоит ԥынгылада апассаџьырцәеи аидарақәеи рымҩангаразы, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысразы. Ашәҟәаҿы иарбоуп амашьына иақәтәоу инапы злаку аус, автомашьына амарка, амашьына рныҟәцаҩ ихаҭара шьақәзыргыло арбагақәа, аиқәшаҳаҭреи ашәҟәы аҿҳәареи. Амашьына рныҟәцаҩцәа ашәҟәы хәыда-ԥсада ирырҭоит атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы шықәсык ҿҳәарас иаҭаны. Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт азы аусбарҭа изныкымкәа адырра ҟанаҵахьеит апассаџьырцәеи аидареи мҩанызго автотранспорт арныҟәцаҩцәа мшаԥы 25-нӡа аидентификациатә ҭагаларатә шәҟәы раура шхымԥадатәиу. Лаҵара акы наркны атранспорт хылаԥшреи агәаҭареи рыҟәша аԥҟарра аилагаҩцәа рыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Аидентификациатә ҭагаларатә шәҟәы змам амашьына рныҟәцаҩ иганахьала аԥкаанҵа еиқәыршәахоит, аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Убри аҟнытә амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟаҳҵоит, мшаԥы 25-нӡа аидентификациатә ҭагаларатә шәҟәқәа роурц азы Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорт усбарҭахь иааирц. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабшаҽны ақәа леиуеит, амҽышаҽны амш еилгоит, уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.